Omobunge o Nyaribari Masaba, Ezekiel Machogu bono nigo aboririe abanasiasa baria bagokora siasa yabo ase orongo rwa Gusii koeneki buna ngokora bare siasa eyio ase enchera y'omorembe amo nobwasi okobura-buru chinde chionsi taiyo. Machogu nigo atebire buna nachie korigia ekero ki'obogavana ase obochori obonene bore bosio. Koreng'ana nere nigo atebire buna erekodi eria abwate y'amagenderero nere erachie komoetia ase obochori obwo na koba omogavana bw'ecounty ya Kisii. Rwa Kisii County. Nimbwate ebirengererio, nimbwate eganga, nimbwate chinchera chingiya toranyare kobwaterana koimokia ecounty yaito ya Kisii County igoro igoro ase chibesa chigocha ecounty, obotumeki obuya bwe chibesa chiria, chinyagitari chiaito, amariogo, pamoja na abakori egasi, mache buna nanyare korigereria gohakikisha ng'a ebinto ebi bionsi mboronge bire. Chipaara goika mpaka ase toruete emechie, ase togokwama okonyora ng'a nonya nebinto twabwate ebimeri tware goika echiiro, ntori goikia, mache ninyare korigereria ebinto ebi bionsi, korora ng'a chipaara chiaito chiabeire chindonge twanyara goikia ebinto biaito echiiro. Nindoche efactory yare gocha y'emesi yaito, Nyangweta, Ebinto ebi ninche korigereria korora ng'a efactory eria ng'aki egochaka, nindoche efactory y'amatoke etarachaka buya igo, nindoche efactory ya avocado, nindoche ebinto ebi bionsi ng'a ng'aki ngochi kobwaterana pamoja na abande, tonyare korora ng'a ebinto biria biakorire egasi, nindoche ase ekegori giaito egeke chigasi abana baito batagete, Ebi bionsi nabio abanto baminto ngoteba ng'a nimbwate obomanyi, ekiagera goetera egasi nakorire ya serikali, naende moisa korigereria etrack record ya Machogu, na mokorora ng'a nabwenerete koegwa enafasi yokobakorera egasi buna egavana ya Kisii County.